Semana oin Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, sei realiza atividade orientasaun akadémiku tinan 2025 durante loron tolu ba estudante foun sira. Asuntu ne'e hato'o husi Reitór UNTL, João Soares Martins, ba jornalista Timor Post, tersa-feira, loron 18 fulan Marsu tinan 2025, iha Salaun Delta Nova, Dili. No daudaun ne'e, prosesu rejistrasaun la'o hela, no semana oin UNTL sei halo orientasaun ba estudante foun sira tinan 2025, hamutuk 5212 iha tinan 2025. Ba sira ne'ebé mak la tuir atividade orientasaun akadémiku ne'e, sira sei tuir atividade hanesan iha tinan tuirmai. Atividade orientasaun akadémiku ne'e sei realiza durante loron tolu nia laran, hahú husi loron 23 to'o 25 fulan Marsu ne'e. Registru ne'e, entantu prosesu rejistu la'o hela, semana oin sei halo orientasaun akadémika ba estudante foun sira. Hanesan ita hotu hatene, iha alunu sira, UNTL simu 5211, se la sala, ok? I situasaun rejistu to'o loron hira kotuk ba, por ser 3500 e tal rejistu ona, hela lubuk ida mós la mai, mas, no entantu, orientasaun la'o nafatin, sira ne'ebé mak la konsege tuir orientasaun, sira tuir orientasaun ba tinan oin fali, ya, oke? Semana oin. Semana oin. Ya. Semana oin, sim. Dia 23, 24, 25. Ya. Se mais detalles, ko'alia ho prezidente komisaun organizadora, maka vise-reitór asuntu akadémika i mós vise-reitór sira, komponente UNTL nian, no mós fakuldade sira, ke forma parte iha komisaun organizadora para halo orientasaun akadémika. Ya. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.